manolong Bunda, Dek, ya. Ah, mungkin ah. Malan. Alah, bagalik nah, iko karajo alun sudah lai, ah. Bun. Ah, siap, Bun. Lah, Bun. Alah, Bun. Beko bagalik bana ko, banyak karajo lai, sapu alaman. Ado, Bun. Ana jan bagalik jo, beko bi manangih salah sorang. Yo, Bun. Bun. Manga lai, Bun? Manga lai, Bun? Alah, Bun. Gak barasiah lah sapu ko, tengok tu ha, banyak sampah lah. Pulang lah baliak. Tu dek bagaluik-galuik je nah, gali kakok adonyo. Gak abih sapu tu. Tu Mas ha, bekas apo tadi Mas ha? Oh, bekas. Bekas Mas mambuek jemuran tadi. Tu, kalau barasiah kan lamak mato awak mancaliaknyo. Bagaluik ka bagaluik se. Jan bamain sapu jo, disampu awak dinyo. Lah, Bun. Ambiak sarak tadi, sarakan lo. Manga nah dipaneh tu tu. Lah tambah kaliang nah dia dah. Apo sarokan ah? Kok ilang sarokan? Ma tahu, Wak. Hah? Ma tahu, Wak. Cari gini ah. Sarokan. Sarokan. Ini apo nah? Bun, Umi sudah cakak, Bun. Ana. Ampok deh. Lalai. Yo, bisa mangan lalai, ado dalam silek ah. Eh, cari ulek main tak? Sumek ciek, eh. Boleh sumek ciek, lain kepainya.